Vamos a descargar. Vamos a comenzar. Vamos a ver esto. Este es de 3,5 gramos. Pique. Piquecito. Piquecito. Se fue. Por cualquier lado. ¡Oh! ¡Me picó! ¡Me picó con mosca! Buena. Buena. Oh, brígido. Brígido ese que andaba ahí. Nueva pesca desbloqueada. Está bonito. Oh, qué loco. Loco, qué loco. Qué loco, está bonito. Oh. Tranquilo, papá. Usted no me conoce, papá. Tranquilo, papá. ¿Y esto cómo se saca? Igual que el otro, ¿cierto? Tranquilo, papá. Operación rápida. Ah, estoy ahí nomás. Oh, qué loco. Al agua. Con mosca, pues viejo. Piquecito. Piquecín. Se soltó. Piquecito. Otra vez. Suéltate. Agua. Pique.
Conchita pequeña otra vez. Pequeñísimo. Al agua. Así que se soltó. Mi freno muy apretado. Muy apretado. Así que solté otra vez. Tengo el freno muy suelto ahora. Muy grande carreta. ¿O no? Ahí se le tiró, ahí se le tiró, ahí se le tiró. Ay, se soltó, señor. Se soltó, Lisna. Pique, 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 pique. Pique, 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 le gana. Pique, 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 pique.